Pintu Ingti, pini birta angton pen langpon-ik tha. Pini Korkanthi ahavar arlo Vosik niphai 15 arni Karbi Hemtumpi Karbi Kurpho atum chingrumsi Tamari Arnam ahai chohangpon. Labangso along hako Karbi aron barim keklem kedam lapen jutang pen chenglok lam lun tomo porom puthi anta chethanpon pusi pherangke angno ningjepon. Langlokso pen Kanto Hanse report, News 18 Diphu. Pulo boy phis nami Karbi Kurpho chirumre. Si pini arni abang alanglitum chepaduk pen Karbi Kurpho no chirumranglo. Si laso ka netum ta kabisa ason pen ajoine pensi netum ta Dingyang anoksong netum ta Bikro Bethang anoksong netum sengdun. Sengdun pensi netum ta achiklo jontin sitame netum ta tarik 7 abang netum ta dak netum ta batang ithon. Lapen ke tarik 15, amanai tin tarik 15 sitame netum la Karbi Kurpho, mane Arnam pu sitame netum ta tongdun. Lasi pini arni ta ako netum ta nelitum Karbi netum ta Bikro Bethang anoksong sitame kadru de ta. Tum birta butung atum aphan ta neli choro parlo, kardom nangli chipilo. Nelitum la sai hemtun kasonse kaboche nangkok ke nelitum la jongjung aphan kali. Nelitum Karbi Kurpho a-committee ladak amei dak dolo. Barithe Chinthong Singbamon a-committee dolo. Tirim amei dolo, Riso Terang amei dolo, lapen hala Kurusar amei puta alanglitum dak sengponlo. Lasi laso ilitum Karbi hemtun ke ilitum dak pen hu pengdang Arnam pendang lok mo arni ding abang ke la Barithe Arnam kethe la anta dak ke kethok nangji, kejir nangji, ilitum ke Karbi Kurpho rengdok rengni kedo nangji le pu ante ilitum ke longri kechehang, longri kechehang ke ilitum ke laso hemtun pensi ilitum. Itum 18 News Diphu channel atum aphan nelitum dak Korkanthi Karbi Kurpho havar amei ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo, kardom. Labang ke lapu henlo, nelitum Karbi Hemtunpi kekim Karbi Kurpho amei pen kepatirpi ponsi Karbi Hemtunpi kekim aron abang ke lapuson henlo. Ilitum akhei hako penta hemtun hemthe pensi ilitum akhei nangboche nangsonselo. Lasi pini arni an abang ke ilitum jakong horang nangdo thusi ilitum ating arang pen chenglok hem charning anta ilitum kimdun longlo sitame ilitum nangkedocheng ke la Karbi Hemtunpi la Hemtunpi henlo. Si labang jo ladak Korkanthi lo, laso constituency lo ta, mane la Hemtunpi pu along nelitum ta jo la Serdihun atum abang ke kephir kethak lapen ketun kedangdun la Karbi Kurpho lote ilitum anoksong do-an aphan seta nelitum Serdihun atum ke ini lo ketun kedang pidun.